thangṭhatnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nihin hi a biapi bik bik in chim ka hun duhmi te cu kan bulletin te khan aa ṭial. Bulletin hi caan ah kan rel tawn lo. Ca i kan hun rel ṭi hna lai. Caan kan i thiahmi zong kan thei tawn hna lo i mah ca khan kan zapi tein hun rel ṭi hna usih law te kan zapi tein. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna kha nan lung aan pemter hna lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin hi ka siaherhmi tete ka hun chim lai i a dotkhatnak ah hin pumdamnak chim ka duh. Maintaining kan tuah lio ah khan rawl ei pah lio ah an chimmi cu Doctor Cung Cung kha Red Bull din a ṭha ma ṭha lo ti hal kan philh a poi taktak kan ti. Ah, ka hal piak bak hna lai ka ti. Kan dawt tuk hna mu. Ka ruahmi cu ehe thawngṭha ka chim lio Red Bull din a ṭha lo ka timi ah an lungtling lo pei si ko hi. An rak ka zum ziar lo hi ta ka ti. Ma cun ka hal lai ka ti, ka hal man deuh hlan ah khan pakhat zeidah cang kan ti cu kan member chungin te zan ah a mitku a vui lo i a thaizing ah Red Bull a din i emergency a phanmi kan um. Makha si cun zeidah si rih hoi kan ti cun America na kan chungkhat kha kum 30 a si a naute zawt lo bakin a thi ti bantuk te hna kha kan tong. Atu zong ah an min cu chim duh lo ti atu zong ah ni zan bak ah rianṭuannak ah a tlu i a lu aa khong i holh aa harh tukmi atu phat ah a um ṭhan. Mah hi si tikah hin ka sia har tuk pumdamnak pahnih ka chim lai. Pakhatnak Red Bull din a ṭha ma? Ṭha lo. Nanmah nih thei chim zong hau ti lo ah caan tlau. A si Red Bull Red Bull din hi 1987 hrawng ah hin Australia hi tin a rak i thawk i ram te 170 170 country ma hin te a um i Red Bull hi very popular energy drink a si. I Zeilo atu ka chim hnga dingmi khi 2019 ah research an tuahmi si mu. Nan tu cun va kawl than te ko law ka palh sile hong ka chim te ko law. I ma khikhi nan thei bantukin ti bon ruh ruh zong ruh ca zong ah tha lo. Muscle cu zei si kan tha ca zong ah tha lo. Kan thluak ca zong ah tha lo. Nai zong cu zei si an thluak ah dakaw zei kan ti lai thikhal a khal bantuk te na um tikah a holh zong an holh kho ti lo, an kut zong cawl kho ti lo, bia zong an chim kho ti lo cu. Nan duh ma bantuk cu? Duh lo cun din lo ding si ko. Ma di cun zeidah si rih tuai tu rih cun zei si heart rate timi cu kan hnalung hi kan hnalung khi mah khi khi a tormi khi a ranter an ti. Cun Red Bull le alcohol, Red Bull le alcohol tuai din tikah hin Red Bull lawng si lo energy drink tuai tikah hin hnalung diar hi a fawi tuk. Ca cun zawt lo an thi kan timi khi energy drink le alcohol aa tuai tikah hin an rak thih ziar hi si. Ma cu kei cu kan siang hna lo. Keimah zong kaa siang lo caah ka chim. I makha si cun atu keimah hi diabetic two diabetic mu ka si. Ma khi khi si i si chu a neimi ca zong ah a ṭha lo. Zeicahticun Red Bull ah khin sugar cini a tam tuk. Mu e Doctor Cung Cung Doctor Cung Cung kha aman tikah ka chawn sai ka ti te a rak ka chawn i a rak chawn le ring ring nu le pa zong an um e tete ah speaker zong ka phun a timi cu an bat tuk i zei kan ti lai zarh khat ah dur khat thla khat ah dur khat din cu a poi lo e ti cu keimah zong nih ka tuah caan ah cun vanlawng ka ci ti phat ka phan i meeting te hna um si cun ka din bak mu phiang kum ah vui khat din cu a poi lo e ti natin ni khat ah dur khat din cu ṭih a nung tuk te. Ka hin ka len caan hin nan ka dawt tu ka Red Bull nan ka pek tawn. Mah kha kha nan yi khe ta zong ah Red Bull tam tuk maw mah kha kha si ca khan mah kha mah le mah te rawhnak i cawk mak kha si mah kha te kha keimah zong nih mah tluk in ṭih nun ka thei lo maw e atu a Laimi nih kan tong chin thluahmah ca khan ka hun chim ha zong kha ha ca zong ah ṭha lo kal ca zong ah ṭha lo Cun high risk behavior timi cu te keimah nak mara holh nan thiam deuh rak i leh ko law atu khi zei kan ti lai vai motor accident te hna a tongmi khi mah bantuk khi alcohol lawng si lo energy drink bantuk a tong a dingmi a cawh a dingmi khi mah khi khi zei kan ti lai khi an thi kha zei kan khi a sa kan ti lai ma tikhin um tikah khin palh zong a fawi te mu tikhan se mi he piatana zong a fawi te a phun phun kan kan ziaza zong kha a thlen e timi kha a si e cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu nai te zong ah khan kan chim bantuk emergency an phan timi kha Red Bull din hi a ṭha lo leng ah khan mitkuh vuai lo zong hi ṭih rak nung tuk timi te kha chim ka duh. I mitkuh a vuai lomi nih hin atu ka ti bantuk ka si chu siseh, hnalung lei siseh a ṭhatter lo. Ma cun atu atu nai kha sorry atu nai Red Bull zong ah ka philh ti Red Bull he din he cun mitkuh vuai lo he a piatana tukmi cu ho paoh hi tui fit kan duh dih ti slim body kan duh dih salamai mi si Red Bull din khi a caan caan ah ah rawl ka ei lai lo ka show lai i ka tham se te Red Bull na din cun ai ze thau luan bak khi se thau nak man sa a luan nak khi se mo Red Bull na din lam cu thau luan nak se mo i a i hngelh lo zong hi thau luan nak se kan i hngelh tik hin kan pum kha tha tein rian tuan i doctor bia hei ti bantuk nih khan a hnu ah kan cawnpiak te hna so theih zong keimah nak nan thei deuh men lai kan i hngelh tikah hin kan pum kha tha tein rian a tuan i a dam mah kha kan i hngelh lo tikah khan tlamtling tein rian a tuan lo tikah khan zawtnak kha tam tuk a chuahter thau luannak hrim cu ka ṭih tuk mah kha si cun mental lei ca hin ṭihnung tuk mu depression te na anxiety te mah bantuk vialte zong kha mitkuh vuai lo nak a chuak i Australia research an tuahmi ahcun minung paruk ah pakhat ti khi zeidah si kan ti cun rian aa palhmi pawl khi a mitkuh vuai lo men si an ti Maw? I keimah zong hi ka zohmi cu vanlawng a tlami khi zan i lai TV zoh ka hmang ngai. A hlan cu ka zoh lengmang, atu khi cu ka zoh duh tuk ti lo i atu cu vanlawng cit ka ṭih sual lai ka ti. Va ngan ten ṭih awk cum lo. Vanlawng khi a tlak ti kan ti kanmah Laimi bantuk thil tuah zong hi zeidah a si ti zoh ṭhan lo hi an si lo. Ani cu vanlawng tlak zei ruang ah tlak timi hi an kawl dih. An kawl dih tik hin a tam deuh cu zan mitku vuai lo i a tlami hi an tam. I an mitku vuai lo tikah khan an zei lo an mermi te hna kha ti khi an i palh sual lam lopi te hna an kal an datsi te hna dih lam ni palh hei ti ban ah a phunphun hi an tong i ma kha si ah an mit pei an mit ku pei a vuai lo hi an ti zei ruang dah an mit ku vuai lo ti cun a bia pha ta zingka an phan zan ah zuang than ding an si ma kha zan ah zuang than ding an si mi kha dai ten i ding si ma kha hlan ah khan tangka tha ten an pe hna lo hotel hlan na an nei lo i Phittalu khan an um cio. Caan kha a dihnak khan an hmang, rest an la lo. Mah tikah khan zan an zuan ṭhan ti khan an i palh dih i mi vialte an thah dihnak nak a si. Cucaah cun mah kha an hlat i mah ti khan ṭha tein an sungsan an ṭhoh hlan hnu ah khan e hi cu si kho lo. Mah cucun atu zei kan ti lai khi vanlawng mawngmi pawl kha mu len me pawl len mawng pawl kha mah kha zan mitku vui te an inak ca ding khan hotel kan kan hlan piak hna an ti i airport chung tena hotel mu a leng zong hotel tha ten atu kha cu tangka kha ke zei kan tala an sangsan piak hna i atu cu mitku vui ten an ti an mawng cang timi te kha ṭih lo ding ah mu kan chimh hna mah kha si mitku a vuai lo tikah hin zei kan tala tampi zawtfahnak zong si rian i palhnak zong si lungthluak lei zong kha si i mah cu mitku vuai hi a biapi tuk mitku vuai hi a biapi tuk i zei diet te rawl ei maw rawl ei kha a biapi tuk cu. A biapi tuk atu si chu ka si a thum deuh ka ei cu a thaizing ka tah bak khin si ko. After 7, after 6 or 7 zeihmanh ei ti hlah stop eating an ti mu. Ka ei sual cun zingka ka si chu kai bak ko. Mu bantuk kha si ei din hi a rak biapi tuk. I ma cu ei din a rak biapi tuk bantuk le exercise tuah zong a biapi tuk si lo mei. A cheukhat an si chun si lo an kal an si chu lo di cu an exercise tha tuk i mu. Ma kha kha si. Mah kha si. Mah kha exercise le diet eidin a biapit tluk te hin mitkuh vuai hi a biapi tuk ve ti si. Mu mah kha si a dang kha cu nan mah ten rak i zoh ko law i a biapi in kum 18 cung hi 7 silo le a tam deuh zan ah tha tein ih hau e ti. Cu a cheukhat ka ship aa thlengmi pawl ca hrimhrim ah khan tha tein mitkuh vuai ten nan ih ding kha na te ma kha kha i tuaktan ding kha a biapi taktak timi te kha mitkuh vuainak kong te he khan tlawmpal te chim ka duh. Mitkuh vuai le cu thin zong a tawi, rian zong a pal, mi he i sik zong si a phunphun mu nga te kha si timi te kha nan sinah chim ka hun duhmi si. Nan ngandamnak ca dingah kan ngandamnak ca dingah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thessalon kuat khat dal ngan ah a hme 23 ah khan ka Paul nih timi cu te ṭha te a timi cu nan thlarau nan nunnak mu he nan pum he dam tein Bawipa nih umter hna selaw a donghnak bik ni ah khan zeihmanh soisel awk um lo tein dam tein um law a ti mu. Cucaah cun kan a dihlak tein kan dam ding kha a rak biapi tuk ve. I a pahnihnak ah cun thlarau damnak siaherh ka siaherhmi te kha chim ka duh. I atunai ah ka chim cang bantuk khan mihi zai mahi atu ka hun chim cang bantuk khan tunai i ka bulletin chung i ta kha kan hun chim bantuk khan pakhatnak cu Bible rel ding te kha forhfial kan duh hna. E, zeicah ka ti si ahcun a relmi nan tampi, kan i lawm tuk. Pastor nak ma rel ṭhawngmi nan tam deuh, nan, nan um lai, kan i lawm tuk. Nanten a cheukhat ka len tikah hin Bible siang kan kai lo i Bible kan rel zongah kan hngal lo a timi nan um cah hin ka si herh tuk i mah cucun hi mah te hi mah mah hi ka te hi ka te hi kan hun ṭial hnawh channak zong kha a si. Bible sianginn kai, Bible sianginn nak cha hin bawmtu ṭha kan neihmi cu zeidah si cun Thiang Thlarau si. Mu, makha kan theih ding si. Bible sianginn kai kha a ṭha ko. Asinain tein Bible siang cu zapi nih kai khawh si lo. Nain zumtu papaoh cu Pathian nih thlarau a kan pek, Thiang Thlarau bawmtu a kan pek timi ti kha i ṭinpi u law ka duh. I ṭinpi u law ṭih lo tein Bible ca rel u law timi te kha forhfial kan duhmi hna a si. I Bible ca hi Pathian bia a si i Johan a ngan pakhat a me pakhat Johan lawngte study nan tuahnak ding ah khan fawi seh ka ti i a dang ka kha ka zoh lo Johan lawngte kha kan lak piak hna i E maka zawn ah khan Johan bia timi Pathian bia kong hi 54 aa ṭial i te kai tlawmpal te lawng si. Johan a ngan pakhat a me pakhat hna cun zeidah ti bia cu Pathian a si ti ko cu. Bible ca a sawsawh si lo. Pathian a si. Mu Pathian bia a si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan 7 verse 16 ah zeitindah ti kan cawnpiakmi hna hi khoika an si ti a ka thlah tu sin a rami cawnpiaknak si ti. Pathian sin a rami cawnpiaknak si. A sawsawh bak a si lo. Mah ti cun Johan chapter 15 verse 3 ah khan zeiti ka bia in nan thiang cang a kan ti. A bia kan theih lo ahcun zeitindah kan thian khawh lai si lo mei? A bia nan thiang cang a kan ti mu. A bia nan thiang nan nih cu nan thiang cang ti. A ngan hlei nga a me pasarih chungah a timi cu zeidah si? Ka chungah nan um i nan chungah ka bia a um ahcun nan duhmi paoh hal u kan pek hna lai a kan ti. Duhmi paoh hal i pek cu nan duh ma? Nan duh cu nan chungah khan a bia um hmasa ma si maw ma cun ma khan tu bawmtu a timi te kha te ma kha te kha atu ah Johan dal sarihnak a me 38 John chapter 7 verse 38 39 ma khan zeidah um ti cun zeite ti cun nan lung chungin tiva nung a luang lai a ti. Tiva nung a luang lai. Cucu a ti duhnak cu zeidah si ti cu zumtu papaoh kha Pathian nih thlarau thar kan pekmi kha a chim duhnak si. Cucu nih cun Pathian bia kan rel tikah khan fiannak a kan pek lai. Mah kha nan ralchiat lo ding kha chim ka duh. Nan chungah khan bawmtu thiang thlarau a um timi ti kha chim ka duhmi si. Bible siang kan kai lo i kan thei lo timi kha ruat hrimhrim hlah u timi ti kha chim ka duh. Cun chapter 14 verses 16 17 ah khan zeiti forever zungzal in mah bawmtu thiang thlarau nih khan zeiti zungzal in an umpi hna lai ti. Keimah ka kal a hau. Ka kal tikah zeiti ka pa kan halpiak hna lai. Bawmtu thiang thlarau a rak in thlah hna lai. Mah nih khan zeitik hmanh an kaltak hna lai lo. An umpi zungzal hna lai ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dal hleilinak 26 ah zeiti mah thiang thlarau bawmtu nih khan Bible ca nan rel tikah khan ti zeiti ka chimmi pawl kha te ka kong kha an cawnpiak hna lai ti cu. Mu amah nih thiang thlarau nih khan an cawnpiak hna bawmtu nih khan mu an cawnpiak hna lai an remind hna lai a ti. Macun chapter 15 verse 26 ah khan ti zeitindah ti rih mah thiang thlarau bawmtu thiang thlarau nih khan testify a kong kha salamai tette an khan hna lai e ti zeitluk in dah kan i miak rel u a rel mi nan thei a rel rih lo mi nan thei rih lo. 16 verses 7 8 ah khan zeidah ti rih they proof a ti maw amah amah kong kha mah kha ṭhiamṭhiam kha si ko ka zong ah hin ṭha tein an chimh hna lai. Mah cun 16 13 15 zong hin amah nih khan an cawnpiak hna lai, lam an hruai hna lai tiah khan a kan timi si. Pathian bia hi zeitluk in dah a ṭhat a cungah zungzal nunnak a si. I atunai zong kha hlasak kha ka duh taktak cu ka hin Salomi pa le a hawile nih khan Thiang Thlarau kong bak khan an hun chim na na hla nan hun sak i a ṭha taktak. Cun khatalei solo nih khan Bawipa zanriah kan ei lai nak kong a thi a thisen kong si. Cun Khoya nih khan tlanglo ca i thawhlawm kan pekmi te dawtnak le zawnruahnak Jesuh Khrih nun si timi te nan hun sak cio i bia le hla hi aa bawm zungzal mi si i bia nih kan chim khawh lomi hi hla nih hin a kan chim khawh tawn. Kan i lawm taktak i nini caan ah atu ka chim bantuk khan forhfial tuk ko in duhmi hna cu Bible ca kan rel Bible ca Bible siang kan kai lo ca kan rel lai lo ti kha cu ti hrimhrim ti hlah u. Bawipa kha hal u, fiannak Bawipa rak kan pe, Thiang Thlarau nih kan bawm seh ti u. Makha i sawm u, thlacam le Thiang Thlarau sawm. A caan caan cu amah ten a kan chim caan le a kan remind caan a um. Kanmah nih khan kan hal zong kha a herh. Zeica kan ti cun Pathian nih hin free choice a kan pek. Duh thimnak a kan pek tikah hin kan hal ve lengmang a hau cu. Salamai rinh ding salo. Ti naite siapa zong na kan ti khai minung rian um. Zaite Pathian rian um ti mu ma kha kha kan mah zong nih khan kan hal lengmang ding a si timi kha chim ka duh. I Hebrew a ngan pali a me hlei ni hoi na cun te Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kam nih har vainam nak in a har deuh a ti. Pathian bia na hun rel tik cun na thinlung chungah khan khuaruahhar in rian a ṭuan lai. Timote kuat hnihnak a ngan pathum he hlei ruk in hlei sarih ah cun nan theih tawnmi si mah kha zei ruangah dah kap nih har vainam nakin zei nakin a har deuh kan ti cun Pathian nih thaw a chuah hnawh cangmi a si. A sawsawh a si lo. Maw mei an khangh ning zong zeitik hmanh a tlau lomi a karh chinchinmi Pathian bia a si. Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si. Salm 119 a me 105 ahcun zeidah ti ka ke caah ti bia cu zeiti ka ke caah mei in a si. Ka lam caah ceunak a si ti. Ceunak lo cun zeitihmanh kan kal kho lo cu salamai. Cun Bawipa bia kha na rel a si cu ni fatin nan nunnak lam hrimhrim a tluang lai. Na hna a ngam tuk lai. Na zawtfah i zeidang zeidang si hmanh na hna a ngam tuk lai timi ti kha chim ka duh. Cun Mathai 24 35 zong kan hnu le kan siapa zong le kan cawnpiak kha van le vawlei a ruah a rawk lai ka bia cu zeitik hmanh rawk lai lo ee a ti. A sunglawi tukmi a bia a si. Isaiah 55 mi pakhat ahcun ka bia cu zeitik hmanh a sawh in a kiar lai lo ee a ti. Ca cun rel hna usih. Naite ah kan uar tukmi sia Enoch pa ti kha an Khrihfabu ah pastor hmanh kan nei lo ti kha mu. Bible siang zong ka kai lo ti kha mu. Amah ten Bible ca a rel i Thiang Thlarau nih fiannak a pek a bawmh i dawkaw nini caan ah kan Laimi ah Pathian nih a hman takmi evangelist ah aa can cu. Saloma evangelist tampi tu nan zohmi hna nan uarmi hna Bible siang kai lomi an tam tuk. Nini caan ah forhfial kan duhmi hna cu mah khan mah tein nan rel ding kha nini caan ah chim ka hun duh tukmi a si. Kan hnulei ah siapa te a rat lio khan Hmung Hmung nih siapa te siapa nih a chimmi kha na thei ma ka ti. Zei kha ka ti a chimmi cu tam tuk ve cu ti i kha sermon ah nazi pahnih leng si. Zei kha ka ti pastor pastor te nih thlarau ti rawl pek khawh a biapi tuk a timi kha a ka ti. Oh thei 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 vei khat ah na thei ve lo ma ka hei ti. Zei hun ka ti ve. Oh pastor te nih ti rawl tha te an in pek khawh hna lo zongah online chan si online tha te di kawl ti kha ka ti ve. Ka ti ve i sia sia Enoch a rat cu hmung hmung le keimah kan pia tana a kan shin. Kan hnu lei ah khat ah ka te kha Khrihfabu kong he kan nu fa kan kal pa kan pa kan i cei tawn i na thawngtha chim kha mi ca khan a ṭhahnem ma thlarau ti ruk pe kho ma timi kha i check eh a ka ti cu ma kha hmung hmung ke a vei ngai ngan kai ka sin cian pah ve ton cu ma kha a ka ti ma kha khan ah keimah kha ka san tlai lo nak le ka thawngtha chim thiam lo nak lawng te kha si cang ai ma ti kha ka khua kha cang mi hi pastor ma ka din cang ko lai ka ti ma ma khan ka lung hun pem ve mi cu thiang thlarau lam hruainak ah mong mong keimah hi Pathian nih special a ka thimmi ka si ka lo hle kan pastor te nih zei thawng than rak ka chim i zeitin ka lung ka thleng i siang ka kai ti dah ngai ka theih lo keimah ten Bible ca ka rel i Pathian nih ka hei dawt tuk i ka hei ṭih tuk i a rian ṭuan ka hei duh tuk i siah mi hi keimah hi Pathian nih special pe a rak ka thim ko hi ka ti ve mah ka kha kan mah pahnih kan i timi te kha sia Enoch nih a pahnih te a rak chim i ka lawm taktak ahcun nan kan dawt tuk a hlei in keimah santlai lo ka si thawngṭha chim zong kan lungduh hrim zong kan chim thiam lo i te ma ca khan Ṭih hrim hlah Thiang Thlarau bawmtu nan neih cak khan keimah bantuk te khan Bible ca rak rel ve lengmang timi te kha forhfial kan duh hna. E keimah hi zeitik in dah Bible ca ka rel ka thei lo. E ka no lio tin ka rel Genesis, Exodus, Old Testament ka rel ah hin Pathian hi ka uar tuk. A rian ṭuan ka duh, ka dawt, ka ṭih. Keimi misual ngaingai ka si. Ka sual ko pa zong hin Pathian ka ngaithiam ka ti ya a ka hmuh ti ka thei. Pathian ka palh hoi cang. Rak ka ngaithiam a timi ka si. Ka ṭih bak, a rian ṭuan ka duh bak. Siang ka kai lai ka ti, tang hra ka on bak hin ka ti, va ka nei hoi zo. Kan chim cang hna kha mu. E ka ti mah hnu ah khan te a hnu ah khan Bible zei kan te lai. Korin kuat nih a ngan pali a me hlei rukin hlei riat. Mah ke a hun i tial rua lo. Korin kuat nih a ngan pali a me hlei rukin hlei riat ah khan mah ah khan Paul nih a timi cu kan lenglei kan sinak hi nikhat hnu nikhat zor chin lengmang hmanh selaw chunglei kan sinak hi nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cucaah cun zeitik hmanh ah kan lung a dongh lonak a si. Kan zumhnak hi a thar chin lengmang. Zeitluk in ṭhuat an ṭhuat nan theih, an saksat nan theih. Asinain ti zeitik hmanh ah kan lung dong lo a ti. Zeicaah kannih kan i tinhmi cu hmuh khawhmi a hmun lomi thil si lo ti. Hmuh khawh lomi zungzal a hmunmi khi kan i tinh caah zeitik hmanh ah kan lung a dong lo, kan zumhnak a fek zungzal ti. Bawipa min thangṭhat nung ko seh. Cu te nih cun ka lung a ka thlen cu Bible siang ka kai hlan ah. Cu te nih cun ka mi thlarau sernak te ka ngei i Thiang Thlarau nih zei te khin a hei ka kah i ka fa pali ka neih hnu ah Bible siang ka kai cu. Ka mitthli a dok Bible siang ka kai cu. Nan pastor nu hi piak thar lo tuk nan rak ka ruah lengmang i ka zaang zong nan fak pah. E ah ka hei pian thar le tia thar lo cu Bawipa nih hei ka theih ko i ti makhat cu ka hei chim duhnak si lo i mitthli he mi thlarau seher ten Bible siang fa pali ka neih hnu ah kai ve mi ka si timi te kha Bible ca ka relnak timi kha chim ka duh. Cun ka chim lengmang mi kha Matthai a ngan 18 a me 21 in 35 ngaihthiamnak kha kan chim lengmang hna kha kan pa he ka ngaithiam bak ti lai lo kham te hi za cang ko seh ka ti ngaihthiamnak kong ka rel ciammam i ehe keimah zong hi Pathian ngaihthiamnak a herhmi Jesuh Khrih thisen in tlanh a herhmi ka si ve ko lo maw mi tlamtling lo pei ka rak si ve hi timi kha a ka theihter i dakaw kan pa hi a dongh tiang kan kan okay zei kan ti lai ka sualnak kha ka tlamtlin lonak kha kaa hmuh tik kan pa kha ka ngaihthiam dih than cu tar okay a nunnak a dih tiang kan umṭinak kha a si dawtmi hna ka chim lengmang ngaihthiam hi mah damnak a si mah thluachuah hmuhnak a si nangmah na palh lo zong ka palh te mi ngaihthiam va hal hna thluachuah na hmu deuh lai mu mah ti kha hun chim ta duhmi kha a si caah cun Bible ca rel hna usih Bible ca rel hna usih kan fale zong relpi hna usih kei zong ka fale ka tu le ka chimh lengmang hna nan fale Bible ca Lai Bible ca relpi hna ka ti Lai holh thiam zong an biapi tuk hi Lai holh thiam hi a biapi tuk Lai holh an thiam lo cun miphun dawt ka ti lai lo nangmah kha an in thlau te lai nan fale kha mirang holh zong cawnnak hna hlah atu in Lai holh na thiamter hna lo cun holh zong an in lehpiak kho lai lo interpreter an tuan kho lai lo hmailei kan Laitlang ah rian tuan awk a tam tuk ziah Holy Australia a chuak ko tung ya Lai holh thiam ko tung atu kan hnulei daram tummi Karen nu te kha Karen na si hika bak hin a chuak Karen holh a thiam Kawl holh a thiam Korea holh a thiam rih ziah kan fale Lai holh thiamter kan timh hna lo Lai holh kan, kan thiamter hna lo cun an fale chan ah kan tu le kan chawn kho ti hna lai lo atu in kan i ralrin hau makha timi ti kha Bible ca kha relpi hna si timi ti kha chim ka duh a donghnak bik ah fasting prayer kong he chim ka duh e hun ka ngai piak ve ko lo mu sia en hok zong kha na si pahnih leng lengmang nan ngai ve ko e siapa zong phan theng rih lo i fasting prayer me he rawl ulh thlacamnak kong zong hi atu member he kan i chawnhnak hawi le kan i chawnhnak an si sia Enoch nih khan Esther te Esther te kha Judah an pawl kha thah ding an si cang thah ding an si cang luat bak an hau mah cu ni thum chung rawl kan ul lai ti tinhmi an nei ti kha mu Jonah a ngan pathum Nineveh khua zong kha ka hrawh dih cang lai a ti hrawh dih ding cu an ṭih tuk an siangpahrang pa zong kha a ṭum ve rawl an ul dih i te Pathian nih a ngaihthiam na i Jonah thinung tuk hoi kha si a chim mah ca khan mah lio khan ka ti ah aman tuk tinhmi ngai hi ke zong tinhmi te ka rak ngei i ka ti hlan lio ka chim voi hra kan ton hran hrin te hon ka ngaithiam ko lo lai hla kan chuah lio ah kei zong rawl ul in nili thla ka rak cam tiah ka chim i mah cu ka hawi nih a ka timi cu ha nili chung cu ma tephel ka chuah lai tephel ka chuah khawhnak kha tephel ka chuah khawhnak nga ti cun thla na cam a rak ka ti re kan chim te lai ka ti thawng tha chim ngai pa ka ca khan mu ma ca khan cun adang pakhat nih a rak ka ti mi cu ani nih ma cun zei kan tala a cawnpiak hnu in rawl ulh thlacam hi a ṭhat bak ka theih ti si o si ma ya pastor te nih kan chim in nan thei bal lo ma ti nan nih cu Bible cu chung lawng pa nan chim ko cu nan mah nih zeihmanh nan tuah ṭung lo ti ehe kan tuahmi kong hi chim pe rak ho hi timi kha ka ruah caah khan nan nih zong rawl ul thlacam nan thiamnak ding ah khan mah te kha keimah ka tonmi te kha chim ka duh sharing tuah kan duh na i Bible chungah hin fasting prayer timi hi i 70 a um mu e a caan caan cu research an tuahmi zong an palh cio i ti kei ka palh sila ka ngaithiam ko lo ka sas mi chungah kan si i a dang tampi kan chim lai lo Moses le Bawi Jesuh Khrih Jesus hi rian an ṭuan lai ni 40 veve Moses khi sorry nawlbia pahra lak lai ah mu ni 40 bak a rawl ei ve rawl a ul ve Jesuh zong rian ka ṭuan lai cun a rawl ul ve a fawinak cun rawl an ul timi kha chim ka duh i tuzing ka khan kan fapa Moses zong kha interview chikat te ka hun tuah ta i atu kan mah kan fa a simi Moses zong hi ni 40 bak rawl a ul. Kan hnulei ah ka kanmah mino chungin prophet kong kan chim lai ka ti. Daniel nih ah Daniel kong chim ka duh. Daniel hi vai ka min si a ti. Mah bantukin Moses zong hi tu hi ni 40 chung hi Moses nawl ma aa cawn ve hnga tiah ka ruahter ngai mu. Zei si man a ka ti ka chon. Zei ca mi hi rawl na u le tiah ka ti mu. A timi cu Pathian Pathian he naih ka duh te, Pathian he um ka duh te mu. Ka amah zawn kan chim than te so ka palh sual lai te. Cu amah kha mission a hun tuan i mah hlan hrim zong khan maka zei kan te lai a hun a hun ulh khunnak zong kha a si. Ni 40 tiang bak a ul i mah ni sawm nung chung khan a ṭhawn zong a ṭhawnnak kong zong kha a ka chim i ni 40 a dih bakin Kalaymyo a Hakhan Kalaymyo ka kal colh e ti an ka tho len nan te khan makha an hun thei ah khan he interview tuah zong an ka duh he ka sin zong rat ka duh te khan makha kha khi keimah nih ka tuah sernak kha mu mi nih khiti vei kha ka duh lo caah khan ka kal tak hna e ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a tuah tawn mi si mu mi nih an but deuh vik a kal tak hna thil ṭha tuah kha mi dang theihter hna lo ti bantuk phun kha a si. Nihin hi amah khunpiu chiat tein ka hun chimmi ka si. Ni 40 ul tiang zong hi kan member chungah um ve Bawipa dawtnak a si. I kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu pawl kha a thlah hna, thluachuah pek hna. Mah khan a va kal i nikhat cu a va kal i mah ahcun pakhat pa bak nih khan oh Bawi Jesuh ka kha si ah ka zaangfah ko ka fanu hi khuachia sorry ka fa hi khuachia nih a tuah i ka fapa hi khuachia nih a tuah i a ti mu a fapa a tuah dan kha fak tuk vawlei a thluk he bak khan aa chaih mah kha kha si mu mah tikah khan te kan Bawipa Jesuh Khrih mi kha an ra chin thluahmah mi hmai ah damter kha a hei duh lem lo tak mi an rat thluahmah lio ah khan te mah kha a damter a hun damter tikah khan te a zultu pawl kha an khuaruahhar tuk khuaruahhar tuk e oh tin te na zultu pawl kha ka chimh na i thlan campiak le nih a dam lo te thlan campiak le a dam lo te mah kha a hun ti khan Bawi Jesuh Khrih anan zumhnak cu va hme dah a ti mu mah khan mipa kha a rannak khan hun damter i a damter dih khan a zultu kha a thli tein an ra zeitindah annih hi an dam ning si na damter khawh ning si ti mu e mah kha amah khan a hun timi cu Mathai a ngan 17 a hme 14 21 ka zawn khin si ko khi mah khan zei ti hi bantuk hi cu zeiti rawl ulh thlacamnak lo cun dam khawh si lo e ti ṭhawl khawh si lo ti cu min Aung Hlaing hoi na hi cu khuachia khi a chungah tam tuk cang i rawl hi a peh pen ulh ding kan si khi bantuk hi cu salamai atu khuachia ngakchia ngakchia pa chung i ummi hmanh kha rawl ulh hau ti cu min Aung Hlaing le Kawl ralkap uknak hi tluk sau cangmi hun ṭhawl ding cun rawl ulh bak hi a hau ngaingai ko timi ti kha chim kun duh. I keimah nih ka tonmi rawl ulnak hi pathum um nain ten pahnih khi cu a detail ka chim lai lo. Nan thin phang hlah u, pakhat te kha ka hun chim lai. Mah te cu zei a si ti cu atu nai ka chim cang bantuk khan a si. Atu ralhrang uknak hi ralkap uknak ṭhalo hi atu lawng aa thawkmi si lo. 1972 lio ah Ne Win nih te ana rak ting cang i mah lio hin dothlennak hi kan pa le chan ah a rak um. I zapi nih theih rak si lo. Mah hnu ah khan shit le lung an ti. Ei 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 te zei se 1988 August thla ni riat maw mah zong khan vei i mah khan nan theih ko Jongta pawl mu university student pawl tampi tha an tong khan an tli dih i kan hawi le an tampi atu Uklian Thang Soke timi hna hi keimah tang hra ong timi te kan si ka mitthlam ah a cuang theu rih ma cun atu Solomon Victor Biak Lian Tin Peng te Thang Thang Ci te cun atu kan pu uk te pawl cu kan nau de tu David Cung Bik Ling Geneva ummi keimah ka first cousin si Pu Zing Cung Pu Thang Neu te pawl kan i dawmi kan i kommi hi 88 lio a kalmi an tam tuk. Naite ah ka nau first cousin keimah a ka cawmtu ka pa Captain Hei Er a farfa Suili timi dailo nupi he kan i chawn i rualo pi a rak ka chawn kan i chawn i mah khan nu bawi hei ka te zeitin ka hei te Min Aung Hlaing bak a hun chuah bak khan ana ting bak khan nu bawi um sala an tlaih bak kan ti te ah ka dua an ka tlai lai lo cu ka tli lai cu ka ti an in tlaih ko lai nu bawi tlai hlah ka tli ko lai ka hei ti ve mu Makha ke tang hra kan inn ah ke zai kan tala a kai ti kan si ka kong kha a theih ngai. E kai chim duhmi cu miphun dawtnak kha an kan nauh lio tein ka ngei. Nan ngei cio ko lai. Mah kha si zeitindah ka miphun ca rian ka ṭuan lai timi hi ka rak ruat. Ka ṭa le dohthlen hi zeitindah ka rak bawmh ve hna lai. Ka fa ngeih pah cu ka si maw keimah zong cu va ka ngei cang fa ka ngei cang. Mah kha si. Mah ah hin hlawn tang le thlameng nih hin ah vei nubawi laipar in in ṭephel chuah ko si an rak ti roling seh timi kan rak chuah. 1996 ah hin recording kan tuai 97 ah hin vawlei cungah kan rak zuar kan rak phianh ma kha si i mah cun Bible siang hi ka kai rih lo ka kai hnu ka phianh ka kai hlan ah recording kan tuah ma kha si mah recording kan tuah hin Laimi nih hin an i hngah hlang tuk Lai hla kha a um lo tluk khi si mah tik an rak i hngah hlang tuk ma kha si khattalei ah Kawl cozah nih ralkap cozah nih Laica cawng hlah u ti kha si mah cun kan kan nau le zong kha Kawl holh influence tuah kha a si cang kha bantuk te hna kha a hun a hun si thluahmah tikah khan mah ka hawi le tangkul memeng he kan hun chuah dih hnu ah khan ka ruahmi cu ah kan miphun ka ṭa le he hin dohthlennak ka tuah khawh bikmi hi hla in si ko lo maw timi hi ruahnak ka rak nei. I hla Pathian atu ka chim bantukin thlarau siherh te Bible siang ka kai bantukin Pathian hla chuah ka duh. Pathian hla ka chuah lai. Keimah cu Hakha ka um. Sinan te tep khuai kha khuate zong phan lai. Ram kip phan lai, ram kip kan pem cang mu ma khan. Ram kip zong a phan lai. Mah tik cun keimah nih thawngṭha ka chim kho lo nain hla phuah thiamthiam nih an phuahmi hla in aw ṭha ṭha nih an sakmi hin mi nun a tlaih kho timi hi ka, ka hun hmuh. Mah nih cun Christmas hla zong hi Hakha hi loudspeaker thang taktak in Hakha pi theih in kan phun tawn i mah cun silent night, holy night ti khi si. Zei sullam zong hngal lo. Mah cu Christmas hla zong hi kan tuah hau ko timi kha ka lung ah a um. Mah nu cun ah miphun dawtnak zong hi kan thei lo tuk i miphun kan dawt ding zong a biapi tuk caah hin hlan in rian a tuan tuk atu shopping kan kal i music an phun mi khi an lung tho selaw thil kan cung hna si ti si music nih hin mi thinlung khi zei kan tel a thawhter mah cu si ram hla hi kan chuah hau timi zong kha a ka ruahter mah cu kan holh cu kan hun thlau i a ram hla le Pathian hla sak cun holh cu kilven awk zong cu a fawi hoi lo i zun hla zong hi chuah hau ka lo maw timi zong kha ka hun ka hun ruat mah tikah khan ui khat chuah te phel pali bak kha chuah ka duh ka duh i atu in love song hi kan huat ngai zun hla kong pulpit cung ka chim hmanh a thinhung mi nan um men cang lai zei kan ting har ka ngai thiam ta ri ko la E, mah kha si tikah khan kei nih cun love song zun hla a ṭhat le ṭhat lo kha ka ruat lo. Zeidah ka big problem a si ka ti cun Bible siang kaimi ka si caah khan Ṭephel kan chuah cun zuar hau. Ma cu zuar cu Bawipa hna tlang ha maw timi bak kha ka khi ka piah tana ngan bik si cang. Mah kha si caah khan ah zei kan ti lai. Pathian nih hin ka miphun ca dothlennak ca dingah Lai ṭephel ka chuah lai ka timi hi a hna tlang hnga maw? Zuar hi a ka sianh hnga maw timi kha Pathian kha Pathian duhnak ka hngalh ka duh. Atu zongah mati ka chimnak hi ngaknu tlangval zong nih hin nan nupi le nan val ca dingah hin rawl ulh thlacam herh tuk. Nan zum ma? Thlacam setsai loin te tlangval ngei le ngaknu ngeihnak cun rawl ulh thlacam tein nan kawlmi kha the right person si deuh lai. Subject nan duhmi university student nih subject nan vai dong khi rawl ul in ni khat te hona Bawipa nan ti cun fimnak Bawipa nih an pek hna. Atu ah Thiang Thlarau kong thlan an rem kha maw ma kha si. Bawipa i bochan cun maw te kan si. I mah kha ca khan kan timi si. Pathian nih ka tuah hnga dingmi a duh hnga ma duh lo timi zong kha Bawipa kan hal a hau. Mah kha si kaw mah caah cun ah zei si hmanh ah Pathian sinah rawl ulh in nili rawl ka ul lai ka ti. E Pathian a duh ma duh lo timi kha ka hal lai ka ti. Atu ka chim cang bantuk atu nai ka timi sui li a u hi ngun sung si. Ngun sung si movan hoi nan cun he a theih tuk movan he a sinah rak um bal. Mah hi a khun zung ah rian ṭuan i na seh kula na a um i mungtawng te church member si. Kei zong a sinah ka riak lengmang. Mah kha si amah hi mungtawng te church si. Mungtawng te church hi ni khatin ni sarih tiang hi 9 to 3 p.m. tiang hi rawl an ul. Cun niriat ni kua ni hra hi 24 hour an ul i biakinn ah an riak. Makha a si mah te kha ka theih ka va ul tawn ve ni khat ni hnih ti bantuk. Mah tikah khan a ka ti ni li cu ka vai thawh i ka timi cu Bawipa mi hi na hna tla maw na hna tlak a si cun atu ni li rawl ka ul di bak hin hla sa hnga dingmi ka, ka, ka chawnh hna lai. Hniang hniang, tlem tlem, Jenny, Rosie, ngakchia bik lawng te an si. An nu lam pa ka chawnh hna lai, an ma ka chawnh hna lai, an ka yes a si cun. Mu. Pahnihnak ah tangka ka nei lo. Mah cun Bawivung, Bawivung kha rolling se kan ti lio i a kan recording a kan tuahpi lio hin kum 19 lawng a si rih. Bawivung nih hin a bain guitar a ka tumpiak nak hnga timi kha thla ka cam. Pathumnak ah studio man a hau, a dangdang man a hau. Mah ca cun ka hawi a ka daw tukmi nuthlia mu makhakha Mangkhar Lian nu Mrs. No Kham le Khente timi Uk Lian Thang nu Mrs. Siang Hu Thang Thau Thau hlan lio i marum kha an va le hin an pahnih tein rian minthang ngai cu an si. Mah hna pahnih ka hawi le hi ka chimh hna lai, tangka nan ka cawi kho lai ma ka ti hna lai. Pathian a pathum tein Jesus cun na hna tlak seh ka ti. Mah tining te cun ka tuah i a tlam tling dih i mah cun Lai Tipil hi ka rak tuahnak si. Cun mah cun siapa hi hun i din pah rih ko selaw tlawmpal kun peh lai i mah khan Jenny anu nau anu nau nu siang timi hi thlakhat i khat dawr thil lak ah man lia kal i ngan jak timi nu bawi hmanlung kan i cit tikah hin ah hla a satu le an aw te hi an i tlak tuk ee ami he he a tuahtu he an thiam tuk tiah mi nih an in fak hna an in chim thiam hna a ka ti. Mah bak ah cun ka lung a pem colhmi cu oh Bawipa a ṭhat ning hi aw rawl ulh thlacam ah hin ka halmi aa tel lo na tein rawl ulh thla kan cammi leih puai a rak ka pek pei si ka ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan chimh hna lai. A hram thok ah hin anmah an pali tein Salm 23 ka sakter hna lai Pathian hla. Mah di cun ram hla an pali in ka sakter hna lai. An pali in Christmas hla ka sakter hna, an pali in zun hla ka sakter hna lai ka ti. Sinain tein rawl ka ulh hnu Pathian nih lungthin a dang a ka pek i kha hla khuaitan kan pekmi hna kha ram hla vialte kha tlem tlem pe dih u. Christmas thla kha Jenny pe u law zun thla kha hniang hniang pe dih u ka rak ti. Khate kha anmah le sining te an rak i tlak tukmi kha si. Cucu zun hla a si love song a si ko na tein Pathian nih fimnak a ka pekmi kha ni na tette khan ka duh. Bawipa cung ka lawm tuk i ka halmi leng in Bawipa nih a rak ka chap timi kha rawl ul thlacamnak kong ka chim ka duh. A pahnihnak cu makha 97 or 8 ah ka cam i 99 ah hin te phung ka chimnak in an rak ka tlaih i mah khan an rak ka tlaih bak hin rawl ka ei lo. Ah, Pathian ka luatter ko. Ka pa hrang nawl kha kum riat leng thong a tla i zeihmanh ei bar chuak lo si. Keimah zong nu le pa tling he ka um ti lo. Mah cucun Bawipa ka luat khawhnak khan ka bawm ko ti hi ka thlacam si. I ni sarih 24 hour ka ka ul i ni thum hi zanlei ah khat lengmang ka ei. Ni hra ti khawh zong si, ni sarih ti khawh zong a si i a ni hra nak ah hin ka zei kan ti lai ka hmuh hin ka luat i Bawipa nih a ka chuahter. Bawipa min thangṭhat in ko seh. A dang ka chim ti lai lo. Pathumnak cu Australia ka phanh hnu si, kum thong hnih le kum 20 hnu si. Mah hin ni sarih ka khaan chung te ah rawl ka ei. Sia Enoch nih a kan chim bantukin hmung le hlawn hlawn rawl ka ul lai, thla ka cam lai ka ti kihnak khan te ka um i cun thla ka cam i Pathian nih hnangamnak daihnak a ka pek. Nikhat ni hnih rawl ul kha cu ka chim duh ti lai lo i ka chim duhmi cu harnak nan ton tikah Bawipa sinah nikhat te zong rawl ul khawh si, chunhlan zong ul khawh si, nan herhmi te um tikah Bawipa sinah rawl ul in chunhlan chun hnu nikhat ni hnih zong kha ulh khawh si ko timi te kha keimah ka ulhnak te kha tlawmpal tein ka hun chimmi kha a si. Kan thlarau a dam ahcun kan thinlung cu automatic in a dam cang. Kan taksa a dam zongah kan thinlung a dam. Kan thlarau le kan taksa a zawt cun thinlung zong a zaw. Cucaah cun kan thlarau he kan taksa he kan thinlung he kan dihlak tein Bawipa nih kan damnak hnga ding ca kan chimmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh.